Adomna mai pakninglabadi mioi taruk asidagi thapna leibyu. Taruk suba mioi ase yamna tamthi yam cheksinbiyu. Ahanbada blamer or fault finder. Mai paktraga mingonda taisinaba. Nang sumaga loinarurabadi nangonda taisinarpa yai. Ani subada fools and addicted peoples. Hainabalay bird of same feathers flock together. Apangbaga pullabadi nang supanglakani. Chasaba single loinerabadi nang sucharakpa yai. Ahum subada chronic warriors. Wasin dunata laiba mioi sing. Makhoi masasu santi leite aduga mibasu santi leihande. Mari subada gossipers. Mibu hun-hunduna ngangliba mioi ado nangbasu mingonda hullaga nganglibani. Manga subada enemy. Khoina nangbu mang taknaba planta tawduna leiribani. Taruk subada narcissist. Masana masabu thakachaba miyoising. Makhoi second khudingi mane hena fai mane hena singi mane hena khangi haiduna talaigani yam naksinarunu nakong itarakani. Channel asibu like, share and subscribe tawbiramu. May God bless you. Thank you.